pa introdusí un servisio di fast ferry entre Aruba, Kòrsou i Boneiru. Den mi bishita resiente na Kòrsou, mi a papia ku koleganan ku entonces tabata, dus den pasado tabata parlamentarionan tambe, i konhuntamente desde 2012 bin ariba ta desishon ku a tuma den kuadro di EPCO, dus enkuentro parlamentario entre Hulanda, Kòrsou, Sint Maarten i Aruba. Kaminda ku nos a keda, kada 6 luna ta ripití, nos a keda ripití deseo pa gobièrnu por traha pa introdusí un servisio di fast ferry entre e islanan ABC. Esaki a avansá ku na 2016, yüli, segun mi, un grupo ku tabata wòrdu dus impulsá dor di BZK, dus di parti Hulanda, nan a konkluí un rapòrt ku nan a identifiká ku kuminsá tuma lugá di parti di islanan pa por promové ku un servisio asina awor establesí. Laga mi splika un ratu pa rekordá kiko ta e konsepto di servisio akinan. E servisio akinan spesífikamente ta un servisio di fast ferry, deseablemente partiendo for di San Nicolas, yegando na e punto mas serka na Kòrsou den ongeveer 1 ora i 40 minüt. E lo por hiba entre 300 pa 400 pasahero, 200 outo i 80 dus vehíkulo di karga. E servisio akinan lo sali 7 or di mainta, yega Kòrsou korespondientemente banda di 9 or, djeinan sali pa Boneiru, regresá bin bèk Kòrsou i atardi regresá Aruba. Esaki ta un servisio ku si nos premira ku ta algu diario. Sin embargo, pa yega na esaki, di parti gobièrnu, bo mester establesé loke nos ta yama randvoorwaarden, pa promové pa nan por establesé un servisio asina. E ta basá, entre otro, e modelo ku awor ku ta funshonando pa 20 aña kaba na Islas Canarias, i kiko ta e insentivo na ku bo mester aki, a promé ku tur kos, bo mester tin un waf disponibel i bo mester tin tambe sierto aspektonan pa, en todo kaso, seguridat, biometria, pa kontrolá tur persona ku ta baha i subi i di un manera hopi hopi efisiente. Por ehèmpel, pa por tin un servisio ku ta sali 7 or di mainta i 6 or di atardi ta bèk na Aruba, bo mester make sure ku tur e pasonan ta wòrdu tumá pa e servisio akinan, pa e pasaheronan por baha di máksimo, bo tin un turnaround di máksimo 30 minüt. I esei komo gobièrnu ta tarea ora i nos di ministerraad di siman pasá nos a disidí pa kuminsá eksplorá en todo kaso unda ta e áreanan ku ta bou kontrol di gobièrnu pa nos por yega na un kaminda ku bo tin un waf na área di San Nicolas. Nos kuminsá identifiká, nos tuma desishon pa e minister enkargá ku infrastruktura kuminsá identifiká unda ta posibel áreanan i a base tambe, klaro, di rekomendashon di e werkgroep ku mi a menshoná awor, instituí dor di BZK òf awor impulsá dor di BZK, ku a identifiká kaba un par di posibel lugánan kaminda ku nan a rekomendá ku e fast ferry akinan lo por bin dus hasi interkambio, yega i punto di partida i salida i regreso.